Kardom, Jirpola pen Jirpi, Pinila Bank so video Kimanaki, Karbi informative video, Lasinona Banki, video put hagle, Chitan Polona. Pinia video long, Kachethan Pon Gia Banke, La non head jongla, Bhoot ki lut pula tingang songar dukra, La hai, Ahina Bank, Chitan Pona. Kopilo, ahok petpen Bhoot doma, Kopilo la, Ajo Tamela, Munitapan, Kopilo Thiri long nang hang, Ekdom Pura la, Bhoot sinang hang, Pula Kopila ahok pet. No thing pia long dame Chitan jo Bhoot do polam, Kopilo la hai ahok pet loma, Asinona Banki, La hai putak Chitan Pona. Ili tumjong si la Bhoot do pu ahok kalima kalang mapu la chini ji pulote la non science tu mateng pen ka research pon ateng benaba ili tum chini pon angko jirpola pen jirpi nenar julang esonala kopilo ahok pet ki bhuda ve pu la solam nangli tum besas jim to nangli tum besas se data hai sitame ahok peda bangke Bhoot pu bangke ave nona bangke la psychologist Richard Wiseman kaning ji ateng mate ka research ateng alamba chethan pon alang like aprang ke magician lapen aphida bang ke alang lila Bhoot doma ve mapu ka research along 20 years ke alang lila si aporchi pilo la 20 years alang li ka research boma hut pustame la Bhoot do pu la so kabesas me evidence bang ke long la si alang li hin pen ke la Bhoot do po bang ke besase la pen gadogo ve phanda than pachini lo alang li hin pen Bhoot do po bang ke besas nang le la alang li ka research ateng pen pulote la Bhoot kosonsi ke theglong tabra titima la pen kosonsi ase hai karjulong tabra titima pulote example ke la langdamon theory long pulote majok ta chini lo la ke thi tang atuma phan ki pip mate ki plong adim lo lasi la sona dima long lo pulote la theory long bangke majok sitame ka phere hik abangke do la sona hujong si itum innovate ke do mate la ke dam la theory ra long pulote ka phere hik abangke dopo la son ka phere hik hudlo pulote la ev damela ebang along ev ke cheleng samela irimun prang mate la ekeng along pen basame ev ke cheleng bang prapchat la so hudlo pulote la e bodia bangke ready pola ke kat mate kachedan du jiaphan lasi la son hudlo pulote la e bodia bangke ingsam klak titita dolo anke kamatha prutame nang dokok inke kematha pangcheng po la itum mane theglong lepin ason pusnamela nan Bhoot ason na nang dam thap dam pru mate son lo nang klang thap na chaklang pru ason ase tami arjulong thap arjulong pru tami la son hutsi nang ke dokok tiklo la hai matha tap la pen ke theglong tap pen ajoge tum bangke la Bhoot nang ke chother mate Bhoot do pu la hai bangke tum ke la son hutsi tin kok tik la no theng pialong ta la son thadlo la inut bahini bangke chethan tablo anke la pinangan tum bangke la ka pherita nang do aphiran bangke inut bahini ke kaning jeta doluk nikela son ke kodam long nikela sona se garchi dam long nikela son ke thek dam long otala haita inut bahini ke aphian bangke ka chethan ta nang dolo lasi la haya bangke ka pherita ba joine lo lasi la haya bangke nang tum tame besas nang jirpola pe jirpi nona bangke la scienceexplore.org ateng alama bang chethan pon sena la scientist tum kier la peridolia pu data eson example lo la bangke itum manghuda teti ajad lo nona son itum family member mate la itum kaching honnai amoyet pen nang kachikak mate kachivoi nang dolo pulotangte hola somunit pen itum dora peda hut la memories hai huya bangke men ki teneyuni hola somunit phanjong silitum kaching tungge char I pen chenglo itum bang bisi matha thukong lo pulote itum bangke kamang hutame nang dokok titilo ahut pena bangke ase nangar julong lok ta ho ahut pena bangke nang thek long lok ta ho la son tame nang dokok titilo lasi la hai bangke tum matha ong potlo ahok peda bangke la e brain along sidame la missing information pusname la son along bangke feel that po la lobrote ka vemunit pusame la nang dokok titilo lasi ahok peda bangke la ke Bhoot kali la itum ke matha ong apot pachulom ke viral la tingang songar lukrak la hai ahok kalima kalangma la bangnon chethan pon la pujo ko den cha ko no life from the first time na mandi lapu bang ko pujika li ne na spider-man so ko kon lok nang li besas jima lata Bhoot leki lutka li pulotang lasi la hai bang ke ahok peti kalilo la pulotang te ke so tate lasi ke so pulote ko pipi po la bang no le tum chethan pon la pen la bang ke ko pia ke so lo pulote la ke mental disorder
la mental disorder pusami asondo example abang langdam lo pulutang neurodevelopmental disorder matela hallucination abang gela kemang hupan lo ADHD attention deficit hyperactivity disorder autism la pulote alang methang abang areng cipaso pulpo lapen majok pen da chingking tungti lapen hache thaling tungti lapen a chingki thekthi la sinon la hai ka chiplang long pusami kisso a join ni rathe la siri tum kisso puldang te ahok pedla kisso ka chelang bang si kenang sot binong lo lapen theri long sami munit phan bhut sinung hang de ti pu ahok kalima kalang malabang lang pon sina da joy sing tu ne da odon onu serang da serang da tir fast tir na bono oh na lo rong lo dang lo rong kali yang pena manam dia ajo son itu yang ridon ma beko na ridon biar bena ha ajo phelo ki malan hang khang mon pon ke amen than tha malan hang ajo khang mon pon ke khiri long he amen than tha to amen than tha di ko khiri long ha ajo he malan khang mon pon ke amen ang chini bo amen he chehera therong le arji therong le dena ko sonji ki chini le pe munyo na ke donno na ha pole ti mat ko duna ni lo chini muni long pute na chini si duna ko na chini muni long duna ne ke mode inin ke besam be chehera therong le arji boson therong le be ko son amuni ko son itu mason ma made kaprek lo kali top salsimat engken salma tu he dehola thiri alo ke de ko pilo mama lo to ke nang than thai ma ha ko mama lo nang than thai ko thiri alo mama se to lo ni to ma chini tong do lo thiri alo ko mama se no do lo na ke thai am lo ni kali long plot asi he la ke di dilip tung ko te dida pen bang chu ira baro he adum ko te bahini pen ham masar bura la so asi i pen sa timbar indu la tum benang sun kai ta dulu la pinggang tong ana tong chon usu na sipukin diti asi akachiru asi si adru kopi ege ta na thonu boyan te ko ege dunju kinu non ta la sonu ni phan jirpola pen jirpi pini nala tumla bangke besas nangne bhut si thiri long na ke hang ko bangke athe bhut ke avesia velo la sinon nala tumta me jo theklong dha pa nung sna me horbong koise to horgang ripenta athe ke mone tungi ma hunderti sida horjun jepen wa pusita me kisso tame dokok ti la sila bangke bhut si thiri long ke hang ko bangke besas nangne ni la bang so video ke la puan si kangton pon asi jirpola pen jirpi nang le tumjong si labang so video ke lang pen informative polote share la pen subscribe ta la pen comment abang pig non nang le tum la video ni tum ke manai pon chok ma chok chemo usami nang tum comment long nang thani